Sauna toki, Tobana Gari, Todoki Baga, Tina Suki to the Library. Yumdubu Uru with the Mabuni Nuxini Yangduna. Lesa Machinda Tamna Sonjari, security to Tina Uru with the Harauna. Ay, Bima, Guido the Ba. Mama, Nungaribo, has the power sit them ladybo. Nungari, Mapam did them labor daddy. Some was some woman the Luina Lamgani. Tobadil Jitabugari Todokine. Hoi, Janloki Mama. Tina Janglok to now. Baba, Babung. Conjel the Taradun Tomal Tolakli, Adubutina lived to Lerambadu with the Harauna. Tina, Isani Dana, Lao Lao Jango. Manung Janglok to the Pumli. Kaidori Jadi, no matter so could win a Balaki Dredana. Baba, assume the Tabaknayar the Banani. Nangbu Urubada, Leshabu Mangdo Reda. Rajin Shitola E. Hima, Nangbutina Natro. Mani Pabung. Pabung Chalo Laki. Yarani de Pabung, Talatangairi. Babahoy Udakuidina, Sumum the Changlambani. See the lake hair with the gi, Aduming Sing the Nayo Silaba. Quiri the Yum Shida Laba, Ishabu Kamdorigi, Karampaliba. Pabua, Adum Lady. Nandi Lesaga Pop Honari Bro, Leshabu Karampalige. Pabung, Lesadi, Quiri Yum Sitatoki with the gi, Adumak Pop Honor Kidri. Ado Pabua, that Hawari Kamdorigi, Madi Long Laba. Imo do Lena, Kanagano Mano Hongadoriba. Kaino I see Pabung, Adobu, that Hobanadi. Tobadi, Lisani Yumsi the Kongtang do Krabamatum. Imo Nung Shiban Ango Magum, Banka order Lehoritina. Dinamo will talk to now. Ha, that Hoban and Lisabun Shiba. Tomalna, Bema, Tobamadi Shada talk with Todose, Carino. Ishorna Tamli Basina Carinoiba, I Kandi. I Kuisu, Asama the Imodo, Lapani, Adubu. Dinaching Nana, Atupukito Baba. Lesado, Luhongdo Rehainatai. Tinading Akpana Kamtingli, Masato Pum Kamdi, Rajena. Angakpani Shormagi Lila Sisu. Imoduna Angan Balabida Bubiramli, Pumna Makpa Won Punsi Bubiramli, Adugazik Nakarino Tauriba. I quit Carino by lately. Mano Honga Doribanu Padu Sate Kananati. Tobaga Luna Tina Jabamaru, Parigani. Babung, Carino Hariba Mayam Sibo. I will manga chapmanari. Lesa Bulongba. Aduga that Hobanano Sizabasu, Lesa. Tomalna. Zangu. Lesan Lajaramba Katuda. Nangi Wahangi Paukum Kudimak Pangani. Tina Hogatuna Katam Nalakli. Kado Hek Jambangak Namakong Tangjin Bangam Lamdi. Kagi Paklang Kuding Lesagi Photo Tani Tetlam Liba. Mabani Luhongbagi photo, Lesan and Nupa Saringagi photo, Mana Lot Nakabzaki photo Kayatani, Kado the Tetuna Ledam Liba. Lesa Machinangak Nasunduna Kado the Tapna Changjere, Ure Lesagi Ayek Pasatamdu, Nintina, Latin Kaya Semduna Mapam Chana Tamba, Madu Uba the Tinadi Ngakre. Carino Toram Libasibo, Masina Takning Libasibo Carino. Adudi that Hobananu Sizakiba Misabdu. Lesa Mane, Lesani, Ayekpam Amishitari Basatamdi, Lesani. Tina, Mikup Karagi Mang the Lepki Basatamduna, Jebang the Mayexi and Ayek Jabangambani. That Hoban and Nupido Bukayagi Matik Sijaba. Nupido, Liba quite the Pabini. Nupido is Satamamana Tobagi Ponsi Hunglapani. Mabo Angan Balambi the Purakpani. Pumnamang Nupido Nani. I never should Tobangam the Yitina. Kanabo Odigaba Liba Pabi Magdo. I ne Dagini Hibada, Karishutobangam the Yitina. Lesa na Jang na Hijaki Bakayaning Singla E, Conjel Nikna. Lesa Laibak Pabi Misak Ado, Atay Kananati, Nang ni Lesa, Nang ni. Mana Nupa Saring a Shelamba Pizol Sindu, Nintina Mapokai the Tambiramli. Oh, Nashi Aina Uribamato Sibocarino. That Hobana Lesabo Sukimatic Nusijaba. Gado the Gitola E. Baba, the thing that I mangumli. That Hobana Lesabo Kayaki Matic Nusijaba. Tomal Nungaita. Maduni.
masida haijagena ngaijabani atubu haijabagi matam phawba phangda mana ahanba laisabu ujaba mikoptuda luhongbagi paw phanglabada oikhiba ichagi phibamdo masi laisana di khangkhidrene baba laisada langjarubaduna awaba khangba yabadi khangle pumnamak hongduna leire asuk warasi phawba laisana pamlamde aidana yu khajek phawba thakke khankhidre madudi lairadana yengo laisa rehabilitation health and care center haina inkhatliba ngausanaraba kayabusu layeng chathaduna honari tinani wari singdu tabada ngakri rajena khangdre ishor mana karibuno tamliba pari oibudu da mahak thauna amata phudok pasungam dabani babung aiko ishor kurumse mashi haiba natana kai bhai bangam gani maduna tana kari bhai runi bema babung adudi ai muk chaluki gi naumalaki ho hoi paisa khare lakthok tu na pi se sina kaino nangna janing ba masaru yarani da babung ai laujara roigi isa ni khana pi bani ne babung na se loksilu tina sunungai te yum dagi thoglaki kari no tawrisibo ai bo laisa da haira sirane masida loluraga kona ningam lakloi tha phone du tawi class ma tamoi bana pai khalak trabada message thajili thauba su mafam du yawrduna sauna gari dagi kumlakli jaku hoisu thauba urubada hogatuna thauba tamna changlai asawbana phatha bangam drabada thauba makhutta kin khangaudana jaku gi mamaya thilli khaba tablapna bai thauba du chakna aina na khoida kari lan khrabage ha ngasidi aina oiriba phibam se na khoidi khangli roi natra changna khabagi puri tu kana paisili ayo aina kari lan khibagi no ai basu yamna wahaliba madugi damakni nangbu mafam sida kauriba bai jaku se hogotli bai tasengna khoibam tangak piyo hojikpo ai gi pumna mangmun biraga aina karamna noibu ngak piyo haibano kaigino ha kaigino noina laisagi maram da minam liba kaigino aina nusijariba misakto laisane khangna ifamda minam khiba kaigino aina lan khiba yawradi hayo aina kari lan khiba ai bo suwan bibanu jaku da khonjal nikna bai laisa bo han bo uruba mikupta aikoi ta sengna ngaurure mabu nangi oikini khanbada aikoi tofam khangkide luhongdana ba kaya ma hai adubu oikidrabada pumna mak minam khibani aikoi bong tangak piyu thauba changna jaku bu yengi ngasi tiningam dabana thalari nafamda lale haijari bai khaba sumakut ani lonarai thauba iraldo nei khoisi sahi manga kashum sangda leirure amamba kanung adu da leiraba matamda da ishana mayik sengna khangi aikhoina tawruba pap singdo thauba changna leimai thakta phamthei jakuna tasingna lanjari haijari leisabo aikhoigi oining lubana wakhal gani sa agana phatha bangam khid aikoi bom tangak piyo thauba aikoi bom tangak piyo thauba phuka gotli hojikti pumna mak loire hingli haibat amangai makha taba punsida karibu su pamdre changna jaku hoi bu yenglamduna chakhi jaku hoi su yenghawi ningamda khaba tasengna ikoi thaubogi mafamda asuk chawba namtha khabana thaubanai khoida karibu lankibagine hojik madugi matam nati pumna mak loidri laisa lohong phawdi hongkidridana adubu karine khoina tawgadori busiba jaku laisa da thawbana lande habase khangan batai aikoi gi iral khuding ma haije batai thawbogi punsi laisa na hablambani magi punsi da waba ya bawari wada na basinga da bani achumbani laisa da khangaduna thawbogi nuksiba masak taksi adubu karamna laisa kadai da leiba thidok pata bani laisa da pumlamakse khangan bata bani laisa su class matam loyaduna tholakpaga phone hangduna yengi miss call amaga message tumaga leirambada message yengi laisa nang halakpada yaradi amta janglamu pumnamak lirage khangning bane helaba laisa thuna mak tholaktuna gari tongge tawringai pari changlai laisa doctor ai bo arobinu athoba thaba ama leiri makha taramda auto tongduna chakhi pari suyeng jahawi kaidor jano suping na chatkrisina ibani longbogi wa khangdri bazala natraga kari ai bogi thamogi wasi mafam doina hairasirane matang sabad hai bai duni laisa shu tina hoide yauraduna wari sanari tina
nang maram khanglaaba maram lairi nang luhongdore haisi chumbro nangdi kamai khangiba pabung hoina hairakpani da thobana khangi hai ha karamna leisa tasingna ai kai haigadabano khangdi yardi luhongbado thumankhri nang wakhal khitang tawkhu tina asengbado haibiyo kaino nangna khanglaklidubo makhoi pumba ibani leiramba yumdudani leihoriba ha kaigya da thobana nang kanano masak khangi nangdana tanawgi manungda loliba nangi saktamdusu pumnamak khangi leisa di wahidu taraga ngakna kari aigi saktambu khangba aigi arunba saktamsu tinagi makhutto pairai tina hayo ai leifam khangdre se warido engonda libiyo nangna matam amada ayekpa saktamduda tariba mamido laibak phai haikidra laibak pharibi misak ado kanano haiba nang khanglabro tina saktamdo atay kanagi nati nangi ni leisa nangi matam amada nangna tattana wana sonjakiba laibak phabi haibado nangni ha ai tinagi makuto khangtha thado i mapi sinthai aigi saktam ayekpa sena da tariba mamido ai ne tina thokiba rajen hoina hairakpa singdo amata jithada leisa da lirami leisa mamit ushinduna khangi tinana leisa kadu da leiriba phibamdo namin makna uramdadi nang pelamgadabani nangna nawgi saktam lauringai nabani lohbagi photo da thobana nang kanano khangjadringai lona kapchaba photo kayado kadugi mapam khuding thetuna thamawi nangna naw oiringai da thobana nangi ni haina thunbikhiba phijol dusu mapam chana lehowi maduna nate ayek pasaktam dugi leiteng tana thanduna lehori leisha khangba ngamda phamlambadagi phukagoli hi kapcharai da thobana na phamda tamjagi kana wana nangbu ngasibu ngairammi hai nangi minglenda inkhalakliba nishagi mayakna halakliba miyoi kaya amasu senari hai leisa khangba ngamda mamit anilo chejet ushinduna kaple da thoba kaino tawramli sibo tina nungaita luhongba matamda nangbu karigi mirai khiba madudi khangba ngamlakte adubu leisa da thobana nangbu kayagi mating nusijai haibadi ai khangi tina ai bono o hai bro kapo hai bro ai kaida hai bono ai sana kari khalo hai bono ai confirm khangre adubu leisa nongma da thobana nangbu ahanbu ujaba mikuptudadi magi piklingai gi mamanaba parigi nusijabini haiba khangi hai aduga nabani lohbagi pausu da thobana tare hai pabunga babaga na yam ning amtana solowi da thobadu tasingna waraba mali mamanaba parida karisu haijaba su ngamdraba mali baba oina haige hairabasu parigi khalaga yade hai cafe da thengna khibadu ningsingi wana phamthai tina numituda dagi mitluani gi pirang aina ukhidre wakhalda aibu sakhang biram loi haina aina khalure ngaiko hauji nangna nungsijaramba mahakna nangbu sasu nungsiramlabada kaino nangna khaliba longba haibuduna kaino ngalingai haidoknaba taw tina ai madugi thongna yautiye dadada aina wasakre ai dadagi mayokta karamna layo haibano ai dadada haijaba ngamloye tina ai haijaba ngamloye dadana nangi awabado soidan urakaniba hoi matamduda tawkhiba mayamdunadi da thobabu lana uba haibase achumbani adubu masida sakhangna rudraba haibasinasu achobu maral ama oiri matamduda ayekpa saktamdo nangna yengamnaba asiyongnasu nang waram loidabani leisa tasengna aidi noida dada nangi thamogi wado hayu maduda kona warakadoribado thamoi ahumni masida nangna da thobabu kauja nongna hingba ngamgani hairabadi mado nangi apambani leisa kariso haiba ngamde hagotuna tina thengi ai chatlage wa makha taramda thoki tina su yengjawi leisa tasengna nangmuna khaluko da thobana nangmu nusijabasidi kanana sungamloi mashabu hongjakhiba pumnamak nangi tamakni he sir
दा थौबा मदी लेसा मखोय अनिगी पंथुंग फंगनबियुको कुइरे मखोय अनिदा चांगेंग तौदुना थंबिरिबा हौजिक फावबा चांगेंगदो माय पाक्त्रिबरा लेपिरो मखोय बो अत्पिबा लेसा मयुम यौरदुना चांगी रिनाना लेसा हयेंग दिपारी होगी अहलाकनी कुथि येंगनी हाइबनिको वारोय पोर हाना पुथोकपगिसु पनखिबनी लेसा करिसु खुमलमदा कादा तुमिन चंखी नुमिदांगी मतमनी थौबा तुमिन मची अमदा फमदुना लेनिंगै तोमाल चंगलई थौबा ngasi लेसागा युमसिदा लेमिनरम तिना लाअमी बाबा कई हाइरमी सुमला अंबनिदा लाओ साक्सारुरसी बाबा आई होरेन तपना चारगी हजिक थबक खरा लई सारागो ओइना तौरोदना मतम से याररोय बाबा फोनदनी बाबा होय चारो आई तपना चारगी सोमदसु लियो चाक चाबगी फमथई अदुबु मचन उद्रबदा संदी अयिंग बिना ममानबिगा चापो चारक लेनने सानिंग्द्री होरे लाम लगा चागी चखो मम तो ओइरसु चाहौरदि फगदबनिने आई कौरुगे माइसु थिदोपिरो मचानुपीगी थमोय खंगबना अयिंग बिना लियो चारो चारो मा कैसु चाररोय होरेन कादा पुसिलो हाइबने लामगा माइ चाजरसनी रीना दिंगकनि येंगी चाक तोकलदुना लियो मचंगी चाक सरुक पुदुना चंगी मबुंग चंगलकलबदा मपी तैथोई लाइरिक पाबा साई सन क्याम वालिगे ददा ngaktang wali चाक तो टेबल दे थम्मी चाक सिदे होरेन चखोम अमतो ओइसु चावको हयेंदी मोय हंसु कुथि येंबगी लाकनी अथोबा मतमदा लुहोंगनबसु हाइरे अदो वारोय पोर हाना पुथोकनबा हाइरेइने अइनसु होय हाइख्रे वारोय पोति हंतक निनी हुमनि सिदोइना पुथोकनबा हाइरबनी फांददा मखतो कन्ना पाशिंदुना खांगली मचनगी मकोक नानथाई नंगी लुहोंगबसिने ददागी असा मसीदा माइ पाकलगा ददा करिसु वाररोय नुमितुबनी ददाना ngairiba लेशा मशादु वाना मतिंग योथदुना खांगी ददागी नुंगाइबा सासिमदि थदलकनुको ngasi phawba nangoda karisu nidri adubu dadana niriye longbasimadi inthijana pangtho uko leisa hoi aisu khangi aigi chana kaidonungda aigi mayokta leiro haiba phare kuina paranu thengna tumganu ko mabung jetkrabada leisa topam khangda makhona marai bakta paija mapi sinthara dada aibu kaya ayo haibano दा थौबा आइगी थौना सु लैत्रे दाना आइबु नुंसिबिरमबसे आइ कैदौ हाइबनो आइबु नुंसिबिरमने सिबु कैगिनो आइगी थौना लैत्रे दा थौबा आइंग बि थौजिंदगी मचागी मतौ नुंगाइते येंगी आइबु दु नुंसिबिरमलिबा कैगिनो आइगी दागिने हाइबदा मतिक यामना चादिये आइगी थौना सु लैत्रे आइदा दादा करिसु हाइबा ngamdre दा थौबा आई हिंबा यामना वारे आइबु नुंसिबिरमने सिबु कैगिनो आई कैदौ हाइबनो ममाइ लुक्थदुना कपली आइंग बि खोंजल निकना लेसा ममा लेसा इसागी मतौसी इमा येंबा ngamdre ममा आई कैदौ हाइबनो फना लोलबसु आई ngamdre आई दा थौबगी खनबदा वारे करिनो तौरिबा मयामसिबु थौबदा नुंसिबिरमलिबा मिसक्तो आई ओइरमले बाबा खंगे थौबना नुंसिरिबा मिसक्तो नंगने हाइबा अखोय खंगे ngasiदा नते सही कया कयागी ममांगदने खंगे हा